Hanımlar beyler, Maldivler'de kaldığımız şu yere bakar mısınız? İşte deniz uçakları havalimanını görüyorsunuz. Böyle bir yerde yemek yiyeceğiz, rüyalardaki gibi. Balayına Maldivlere gitmeye karar verdik. Uyandığımızda sabah ilk gördüğümüz manzarayı göstermek istiyorum sizlere. Çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Ben buna geçen sene geldiğimde çok şaşırmıştım. Maldivler dünyanın en ünlü balayı turistik noktalarından bir tanesi. Sizlere iyi seyirler, bize de harika bir Maldivler gezisi olsun. Başlıyoruz. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Hanımlar beyler, ben Deniz Pehlivan. Dünya turumun Maldivler ayağına hoş geldiniz. Ya ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Keyifler nasıl? Özellikle büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpeceğim bir yaz olsun. Ve şimdi artık biz bu kadar Türkiye'de evlilik süreciydi, koşturması derken dinlenmeyi hak ettik. Ne kadar dinleneceğiz gerçi orası tartışılır ve balayına Maldivlere gitmeye karar verdik. Dünya turumun Asya ayağını size anlattığımda demiştim ki Türkiye'ye döneceğiz. Bizi çok uzun günler bekliyor. Meşakkatli günler bekliyor çünkü evlilikti vesaire. Düzen kurmak derken çok fazla yıpranacağımızı söylemiştim. İşte düğünümüzü de yaptık, nişanı da yaptık, istemeyi de bitirdik. Her şey yerli yerine oturdu ve inanın bana yüzümden de anlayacağınız üzere gezmeyi özledik. Yani 2 aydır falan bu işlerde koşturduğumuz için zaman bulamadık. O yüzden hani ben de videoyu çekerken hani Türkiye'de birkaç bölüm yaptım size düğünden vesaire ama konuşmayı ve video yapmayı unutmuşum. O yüzden hani sürçülisan edersem videonun başından affola. Bugün yaklaşık olarak 8 saatlik uçuşla İstanbul'dan Maldivlerin Male kentine gideceğiz. Sizlere bu yolculuğumun hepsini anlatmakla beraber ilerleyen süreçlerde kalacağımız oteller, bilmeniz gerekenler ki 3. kez Maldivlere gidiyorum. O yüzden böyle kapsamlı gezi rehberleri de yapmaya çalışacağım. Aynı zamanda da şahane yerler göreceğiz ve hep birlikte bu benim dünyada deniz konusunda gördüğüm en iyi 5 yerden ve özellikle tesisler konusunda da söyleyebilirim. Bu mucizevi bölgeyi sizlere göstermek istiyorum. O yüzden hanımlar beyler ve sevgili çocuklar sizlere iyi seyirler, bize de harika bir Maldivler gezisi olsun. Başlıyoruz. Gezimiz Aura Sebilon su arıtma cihazlarının desteğiyle başlıyor. Ve Burçin Hanım beraber sahalara geri döndüysek Dalaman'dan önce İstanbul'a geldik. Heyecanlı bir şekilde İstanbul'da lounge'da burada dinleniyorduk ve Maldivler uçağına doğru gidiyoruz. İlginç değil mi uzun süre sonra video çekmesi? Hem öyle hem de aslında bir nevi balayına gidiyoruz. Yani- Aslında balayı gibi gözüküyor ama bize de yine durmak yok. Biz dayanamayız yine. Biz kesin çalışırız, video çekeriz. Çünkü biz duramıyoruz. Durunca canımız sıkılıyor. Burası da Türk Hava Yolları'nın Miles and Smiles Lounge'ı. Sponsor değil, paramızı verip geldiğimiz bir yer. 2 saat aktarmamız vardı. Acıkmıştık, yemeğimizi yedik. Bu şahane lounge'dan şimdi artık uçağa doğru gideceğiz. 15 dakika yürümemiz lazım. 45 dakika içinde de artık Maldivlere yolculuğumuz başlıyor. 8 saat sürecek. Gece uçuşu olacak. O yüzden yata yata gideceğiz. Sabah Maldivlere havalimanına ineceğiz. Orada bizi karşılayacaklar ve deniz uçaklarıyla Hint Okyanusu'nun ortasında otelimize gideceğiz. 2-3 farklı otelde kalacağız bu yolculukta ve dönüş biletimiz yine yok. Yani bizim balayı bir bakarsanız bir senede sürebilir. Hiçbir şey planlamadık. O yüzden birazcık kervan yolda dizilir olacak. Hadi bakalım uçağa doğru gidelim ve gece yolculuğumuz Maldivlere başlasın. Ya gerçekten şu ekranları görmeyi çok özlemişiz. İnsan tamam ev de güzel, memleket de güzel, her şeyin tadı başka ama bu tutkunun da tadı bir başka. Çünkü uçağa binerken bagajı yapıyoruz. Burçin'in yanında var ya bildiğin çocuk gibi davranıyordum. Ya Deniz sen diyor hani gerçekten gezmeyi çok seviyorsun diyor. O heyecanı hala kaybetmemişim. Tabiri caizse evin içinde 40 defa gidiyor, geliyor. O heyecandan duramıyor yerinde. Ben gerçekten Deniz'i şimdi daha iyi anlıyorum. Virüs ya bu virüsü aldın mı beden hep bunu ister. Dayanamazsın. Ortalama bir ay kadar Fethiye'de durunca Ya 2 ay. 2 ay durduk ama senin bir aydan sonra başlıyor. Hadi gidelim. Elin ayağın titremeye başlıyor. Sizde de öyle oluyor mu? Yazın yorumlara bakalım. Bu arada bak şimdi videoyu daha başlattık. Her zaman ne diyorduk? Bize böyle bir iyi yolculuklar dileklerinizi yorum kısmındaki artık şu YouTube'da bildirimleri açıp zile basıp videolardan haberdar olduğunuzu düşünüyorum. Bu kısmı açtık artık. Bir de güzel beğenilerinizi patlatırsanız
bizim için bu balayı videolarımızda çok büyük motivasyon olur. Dilenci değiliz, para istemiyoruz. Şimdi sizlere şunu da söylemek istiyorum. Bu videolarımda size birazcık da şeyi anlatmak istiyorum. Balayı rotaları çıkaracak şekilde. Sonuçta size nereleri anlattım? Phuket'i gösterdim Tayland'da, Bali'yi gösterdim, Mauritius'u gösterdim, Seyşeller'i gösterdim, Şarm El Şeyh'i gösterdim, Maldivleri de gösterdim ama bu videolarda biraz kıyaslamak da istiyorum. O yüzden sonuna kadar izleyince birkaç bölümde tam olarak kafanızda bütçeye göre ve mevsimlere göre alternatifleri değerlendirme şansınız olacak. Kapımız B19. Hadi bakalım bu dünyanın en büyük havalimanlarından bir tanesinde yürüye yürüye etraftaki dünyanın dört bir yanından insanlara baka baka gidelim. Gecenin saat 1'inde İstanbul Yeni Havalimanı'ndaki bir anı görüyorsunuz. Burada gerçekten dünyanın dört bir yanında sürekli bir uçuş olduğu için insan seli bitmiyor. Seviyorum her şeye rağmen bu havalimanını çünkü güzel, temiz, devasa, evet doğru. Kızdığım tek bir şey var, çok pahalı. Yani fiyatları saçmalamışlar, üzücü. O yüzden turistler bile çok bu konuda yorum yapıyor. Yorumu siz yapın. Abi turisti bir kere kazıklarsın. İkinci kez gelmez. Veya kalbi kırılır. Azaltmaya başlar ilgisini ülkeye. O yüzden bence böyle yerlerde kazıklamamak lazım diye düşünüyorum. Sonuçta bu duraklar bizim en büyük reklam yüzümüz. Hadi bakalım kapımıza doğru gidiyoruz. Oh no, with your words on repeat, I will break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me? You turned me upside down and then you're in my bed and under my skin. Oh, where will it end if I let it begin? So bittersweet, you know life's too short, so let's not waste another minute. Dostlar, günaydınlar. Artık Maldivlere gelmiş bulunmaktayız. Uyandığımızda sabah ilk gördüğümüz manzarayı göstermek istiyorum sizlere. Bakar mısınız? Gerçek değil gibi böyle göz göz manzaraların olduğu adacıkları görüyorsunuz. Anakara'ya şimdi inişimiz başladı. Harika ya, gerçek değil gibi gerçekten. İnsan şaşkınlıkla izliyor. Yani bir tarafta okyanusun masmavi derinliği, şu turkuaz olanlarda o sığ resiflerin olduğu aslında yerler. Şuna bak mesela, ne kadar güzel bir turkuaz. Ve böyle binlerce var. Rüya gibi. İşte şu solda gördüğünüz ne? Tatil köyleri. Biz de böyle suyun üstünde, kazıkların üstündeki bir odada kalacağız. Çok iyi ya. Yani bir uçağın çok uzun zamandır hiç inmesini istemedim. Yani bizi böyle birkaç saat gezdirse hayır demezsin değil mi? Bu ne ya? Bu gerçek mi şu an ekranda gördüm? İnanılmaz bir rüyanın içindeyiz şu an. Artık yavaştan hadi inelim. Maldivlere hoş geldiniz. Yani bir uçak bir havalimanına inerken nadir gördüğüm muhteşem bir güzellik. Gerçekten harika görünüyor. It's alright now. Listen to such a beautiful sound. Hey, it's alright now. Valena Uluslararası Havalimanı'na inmiş bulunmaktayız. Buradaki ana havalimanı burası. Adalar arasında ki yüzlerce ada arasında ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Aynı bunların otobüsleri gibi düşünün, deniz uçaklarını kullanıyorsunuz. Maldivler bizden vize istemiyor ama bir tane form doldurmanız lazım. O sitenin de ismi Imuga Deklarasyon sitesi diye geçiyor. Gelmeden önce çok basit 5 dakikada yaparsınız. Çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Ben buna geçen sene geldiğimde çok şaşırmıştım. Hatta o vlogları da yapmıştım. Sezer'le gelmiştik hatırlarsanız. Anakara'ya indiğinizde en ilgincime giden şey Maldivler. Tamam, manzarası çok güzel ilk izlenimi. Her yerde harika bir deniz görüyorsunuz ama devasa gökdelenler de var. Bakın arka planda şimdi çekiyorum sizler için. Böyle 8-10 katlı binaların da aslında olduğu bir yer Anakarası. Şimdi ülkeye girişi yapacağız. Akabinde de deniz uçağına transferimizi gerçekleştirip ilk su üstü tatil köyümüze gideceğiz. Gümrüğü geçtik. Hiçbir şey sormadılar. Maldivler dünyanın en ünlü balayı turistik noktalarından bir tanesi. Ve bu ülke şeriatla yönetiliyor. Nereye bağlayacağım? Az önce bizi, gel Burçin uyaracaklar şimdi neredeyse.
Az önce bizi, şimdi çaktırmadan sağa doğru dön, görsünler. Buradaki X-ray'lerden geçirirler. Neden? Çünkü bu ana karada içki içmek mesela yasak. Ama gideceğimiz bütün tatil köylerinde, otellerde ise serbest. Yani şeriat hukukunun olduğu bu ülkenin iki farklı yüzü var. Ve bunu ülkeye daha girerken hissediyorsunuz. Bu yüzden mesela makinelerden bakıyorlar. Ben bu konulara yine değinirim, anlatırım ama size çok güzel bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın havalimanına indim. Direkt yine anında ACMIO ile internetime bağlandım. O kadar iyi çalışıyor ki ACMIO arkadaşlar. Ya gittiğim her ülkede anlatıyorum size. 190 fazla ülkede geçerli tek bir eSIM alıyorsunuz ve aynı eSIM'le gittiniz, tuşa bastınız, hücreselden aktive ettiniz. Anında internete bağlanabiliyorsunuz. Peki bu internet bedava mı? Tabii ki değil. Yüklediğiniz bakiyeden düşülüyor ve ister böyle kullandığınız kadar isterseniz paket alıyorsunuz. Mesela diyelim ki Maldivlere geldin, 10 GB paket alacaksın. Ona göre ödüyorsun. Ya da megabayt başı kullandığın kadar ödüyorsun ve bakiyenden düşmeye başlıyor. Hatta şu anda Deniz 100 kodunu kullandığınız zaman da ACMIO yüklediğiniz bakiye kadar da hediye ediyor. 50 dolara kadar. Yani diyelim 20 dolar mı yükledin? 20 dolar da ACMIO hediye ediyor. O yüzden yurt dışına gittiğinizde böyle rahatça pasaportuydu, parasıydı, kaç gigabayt bir şey alacağımdı sorusuydu uğraşmamak için günümüzün en güzel teknolojilerinden bir tanesi olan ACMIO'yu kullanabilirsiniz. Bu eSIM teknolojisini ben severek kullanıyorum. Sizlere de öneririm. Kodu açıklamaya bırakacağım. Bağlantıyı da oradan bakarsınız. Şimdi artık bagajlarımızı alıp transfer noktasına geçeceğiz ve deniz uçağımızla adamıza doğru yolculuğumuz başlayacak. Bu kadar çok güzel oteller olunca kapıdan çıktığınızda her otelin sizi ağırlayan bir yolcu karşılama noktası oluyor. Herkes böyle bak dünyanın dört bir yanından farklı farklı otel isimlerini görebiliyorsunuz. Ama biz buraya bir otelle değil bir acenteyle geldik. Şimdi onu bulacağız. İşte bulduk. Haydi Maldivler ile gelmiştik buraya. Resul'ün şirketi. Hatırlarsınız geçen sene Sezer'le geldiğimde bana bir söz vermişti. Demişti ki Deniz sen yeter ki evlen. Her sene Maldivlere ben seni göndereceğim demişti. Sözünü tuttu. Balayı hediyesi olarak bize böyle güzel bir organizasyon yaptı. Maldivler'de zaten kaç kere anlattığım, övdüm de bu zamana kadar bir sürü insan da gitti. Adamımız bu adamlar. O yüzden what's your name? My name is Ayan, sir. Ayan. Yes. Ben Deniz. Deniz, yeah. Memnun oldum. Deniz, Mel. Yeah. Nereye gidiyoruz şimdi? Seaplane çekim. seaplane. Deniz uçağının çekimini yapmaya gidiyoruz. Her şey çok sistematik hadi. Hani bazı geziler vardır. İnsan kendini böyle şımarık hisseder ya. Hani gemi mesela onlardan birisi. Ki hani biz size Pakistan'da ya da vesaire Hindistan'da orada burada en yorulduğumuz günleri de gösteriyoruz. O yüzden burada biz biraz kendimizi şımartacağız. Neden? Bagajınızı veriyorsunuz ve bu bagaja ben bir daha hiç dokunmayacağım. Odama girene kadar onlar her şeyi organize edecekler ve şu andan itibaren biz tatilin keyfini çıkaracağız tabiri caizse. Burayı yenilemişler diye tahmin ediyorum. Çünkü geçen sene geldiğimde ben böyle lüks olmadığını hatırlıyorum. Daha inşaat halindeydi. Buralarda şimdi check-in'leri yapıp deniz uçağı kısmına geçeceğiz. Hizmet çok iyi. Şimdi Siam'ın lounge'una geldik. Uçağımızı bekleyeceğiz. Burada bizi kardeşlerimiz ağırlayacaklar. Hello. Birazdan da dünyanın en ilginç havalimanını göstereceğim size, bekleyin. Şimdi bizim girişlerimizi yapıyorlar. Hadi gelin o havalimanının pistini göstereyim size. Ya böyle bir havalimanı olabilir mi? Karşınızda Maldivlerin işte deniz uçakları havalimanını görüyorsunuz. Marina aslında. Bütün uçaklar buradan kalkıyor ve tek tek hangi adaya gidecekseniz sizi otelinizin kapısına kadar bırakıyorlar. Daha ilginci yok. Yani bir de size bir şey daha itiraf edeyim. Mesela buraya ulaşmak çok kolay. Hani bir Pasifik'teki işte Bora Bora, Fransız Polinezyası, oralara gitmek çok masraflı. Evet, orada da harika yerler var ama burası biraz daha makul ve ulaşılabilir. Yani düşünün, İstanbul'dan bindik, 7-8 saatte böyle bir dünyanın içerisinde olabiliyoruz. Birazdan da uçağımıza geçeceğiz ve otele doğru yolculuk başlayacak. Uçağımıza doğru heyecanlı yolculuğumuz başlıyor. Burası gördüğünüz aslında küçük küçük böyle odalar var ya, hepsi farklı bir uçak ve farklı bir rotaya gidiyor. Tesisin içerisinden çıkıyorsunuz ve havalimanının olduğu yere geliyorsunuz. Şimdi buradan da bu uçaklarla gidiyoruz. İnanılmaz bir yakıcı sıcak var. 12 ay sıcak bir coğrafya olsa da burada iki mevsim var. Yağışlı ve kurak. Biraz orta mevsimi yaşayacağız. Biraz yağmur da yağabilir. Full güneşte açabilir. Şans işi. Ya burada olmak nasıl bir duygu biliyor musunuz? Farklı bir gezegene ışınlanmış gibi hissediyorsunuz. Ve
İnsan bir rüyanın içerisinde hiç uyanmak istemiyor. Bunu hissediyorsun. Heyecan dorukta. Pırpırlar çalışacak birazdan. Uçağımız bu. Deniz uçaklarının en güzel yanı jetlere göre daha güvenli olması. En azından Allah korusun. En kötü durumda denize inebiliyorlar. Bu arkadaşlar şimdi bizi ülke içerisindeki küçük bir yolculukta ağırlayacaklar. Kaptanlarımız böyle şort tişört giyerler. Hem kaptandırlar hem aynı zamanda böyle gelirler uçaktan inerler bavullarınıza böyle yardımcı olurlar. Hadi bakalım. Hello. Uçağımız bu şekilde. Klima olmuyor. Fanlar oluyor. Pilotlarımız yerini aldı. Manzaralara artık başlayabiliriz. So, good afternoon. And from Silverfin Fushi to JW Marriott, that's 5 minutes. Mesafeler hiç de az değil. Bizim otel ilki olacak 45 dakika sonra 15 dakikada uçacaklar sonra 5 dakikada. 1 saat falan uçuyorsunuz. Hanımlar beyler Maldivlere resmi olarak hoş geldiniz. Nasıl bir yolculuk manzaralar? Müthişti ya. Daha önce böyle bir görüntüyü bence dünyanın hiçbir yerinde görmek imkansız. Dediğim kadar var Müthişti. değil mi? Çok çok güzeldi gerçekten. İnsanların yerel yaşamlarını da gördük. Uçağımızı park ettik. Karşılama gösterisiyle adaya giriş yapacağız. Hadi gelin. Hi. Merhabalar, Merhaba, merhaba. hoş geldiniz. Hoş bulduk Buyurun. Bezi. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi, sen nasılsın? İyiyiz, teşekkürler. Teşekkür ederiz. geldiniz, iyi Hoş bulduk. günler. İyi günler. Adamıza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Herkes Türkçe konuşuyor. Biraz konuşuyorum. Az biliyoruz tabii. Nerelisiniz siz? Kırgız. Kazakistan. Memnun oldum. Memnun Yazdım, oldum. Ayhan. Yazdık. Ayhan'ım. Herkes Türkçe biliyor. Türkçe konuşuyorlar. Buyurun. Buyurunuz buraya. Sizin logişlerinizde confirm yapacağız. Tamam. Ondan sonra Gelen misafirlere saygı göstermek için bu şekilde karşılıyorlarmış. Şemsiyenin arkasından gidiyorsunuz. Plaj kısmına gidiyoruz. Ben geçen sene de geldiğimde buraya şurada Sezer'le top falan oynuyorduk. Bu sene Burçin'le eğlenip balayına geldik. Hayat ilginç işte. Çok güzel ama ya. Şuraya bakar mısın ya? Gerçek hani tropikalin soluna bak Burçin ışıkla beraber. Rüya Şimdi gibi. bizde çok Türkler var. Siz Çok var. gönderiyorsunuz. Evet, evet. Haydi Maldivlere gönderiyor. Çok herkes. gönderir. Evet. Tatil. Hepsini paylaşacağım sizlerle de. Bayılacaksınız. Geçen sene de buraya gelmiştim. Bu sene balayına gelmek nasip oldu. Bakar mısınız? Şöyle güzel ağaçların altında çok tatlı da bir tane bar yapmışlar. Bize hoş geldin içecekleri veriyorlar. Alkolsüz. What is the ingredient of This it? is coco siam. It Coco has siam. coconut, peach, pineapple juice, lemon juice with soda water in. Enjoy guys. Cheers. buyurunuz lütfen. 10 saat toplamda yolculuktan sonra mis gibi geldi. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Şu hissiyat muhteşem ya. Özlemişim 2 aylık kokonat ağaçlarını. Nasıl, beğendiniz mi Maldivleri? Yazın yorumlara. Bekliyorum, hadi bakalım. Neler bizi bekliyor hepsini paylaşacağız. Şimdi bize 20 dakika kadar bilgi verdiler. Anlattılar adaya dair. Neler yapabiliriz, nerede yemek yeriz diye. Öğlen yemeği yemeye de böyle güzel bir yere geldik. Enerjiyi alalım, çok acıktık. Bu restoranın ismi Tempo. Açık büfe mi? En sevdiğimiz. Türkler bayılır açık büfeye. Burası kaç hektar demiştin? Affedersiniz. Kaç hektar demiştin? 54. 54 hektar. Maldivlerin en büyük adalarından bir tanesiymiş. Alkan da Kazaktın değil mi kardeşim? Assalamu aleyküm. Evet. Aleyküm Hoş selam. geldiniz adamıza. Neresinden tam Kazakistan'ın? Almatı'dayım. Almatya'dan. Almatılıyım. Almatya'ya selam olsun. Biz de Teşekkür hoş ederiz. bulduk. Teşekkür ederiz. Aleyküm Eksik selam. olma. Sağ Hoş olasın. olunuz. Hayırlı günler. Eyvallah. Hoş olunuz değil mi? Hoş olunuz diyorlar oralara, doğru. Merhaba. Alo. Ay mübarek. O kadar güler yüzlüler ki. Bunu ben hatırlıyorum. Önceden de birçok kez söylemiştim. Maldivler'deki insanlar çok tatlı. Zarar ne bilmezler demiştim. Yemek yiyeceğimiz yere geldik. Bakın bu ada. Ben bu adayı size nasıl anlatayım? Yani normalde birçok otelde sadece şu kadarcık bir su üstü odalar olur. Burada bir dünya var. Maldivlerin en büyük otellerinden birisi. Hatta Maldivler'deki tek at çiftliği
ve go kartı olan otel aynı zamanda. Enerjiyi almak içinse şu anda açık büfe bir restorana geldik. Şimdi çok güzel fine dining restoranlar da var ama bu tamamen açık büfe olan bir restoran. Önce bunu bir göstereyim, sonraki günler sizlere diğerlerini de göstereceğim. Baksana burada böyle direkt önünde döner bile yapıyorlar. Burada da ekmekler var. Burada direkt noodle'dır, makarnadır. Önünüzde nasıl istiyorsanız hemen hazırlayıveriyorlar. Burada da fırınlanmış balık yapmışlar. Yani burada da başka şeyler var. Şurada tatlılar vesaire ki biz geç kaldık. Şu anda burası kapatılıyor. Aslında bir saat sonra da diğer başka restoran açılacak. Aynı zamanda dediğim gibi yani Japon restoranından steakhouse'una kadar bir dünya alternatif de var burada. Enerjimiz çok düştü. Bizi bir 2 saat götürecek bir şeyler yesek bizim için şimdilik kafi. Sonra zaten yemeklere devam ederiz. Şimdi bizi kardeşimiz odaya götürüyor. Böyle bakın palmiye ağaçlarının altından buggy ile gidiyoruz. Bakalım odamız nasıl? Sydney Harbour Bridge'miş bizim bulunduğumuz yer. I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. Şimdi bakın odaya giderken şuraya arabayı park ettik. Yine palmiye ağacının altından yolumuza devam ediyoruz. Şu kumların güzelliğine baksanıza. O resiflerin işte parçalanmasıyla oluşan bembeyaz kumlar böyle bir renk cümbüşü yaratıyor ve turkuazın, mavinin, yeşilin de her tonunu görüyorsunuz. Merkezi adanın şurasıydı. Bu taraf daha çok böyle ailelerin de olduğu, konaklama seçeneklerinin olduğu yer. Ve daha fazla görüyorsunuz bina var. Burası da daha çok çiftlerin tatile geldikleri, su üstü villaların olduğu yer. Şu bayrak şu an sarıysa denize girilebilir. Herhangi bir sorun yok. Su çekilmesi yok demek. Ama kırmızı olduğu zaman denize giremiyorsunuz. Şimdi odamıza gidiyoruz bakalım nasıl olacak. Merhabalar. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş bulduk. Odanızı merak ettik Deniz Bey. Tabii ki ne demek. Biz size elimizden gelen bütün güzellikleri göstermek için buradayız zaten. Hanımlar beyler, Maldivler'de kaldığımız şu yere bakar mısınız? Yüksek tavanlı bir salonumuzu görüyorsunuz. Önce şuradan bir başlayalım. Yani gezinin başladığının artık kanıtı ikimiz de odayı açtığımız an şu an filmlerde olur ya şaşırırsın. Öyle bir yerde olduğunu hissettirmişler. Muhteşem bir suyun üstündeki villada kalıyoruz. Buradan Haydi Maldivlere ekibine de teşekkür ederiz, Resul Bey'e. Çok güzel bize verdiği sözü tutup en güzelini ayarlamış. Adamsın Resul. Evet, madem öyle birazcık Haydi Maldivlere'yi de övdüysek arkadaşlar, şimdi öncelikle şuradan bir başlayalım. Bize bir ikramlık bir şeyler getirmişler. İçecektir. Balayı paketi olduğu için tatlılar matlılar, işte en kötü gününüz böyle olsunlar dileklerini yazmışlar. Böyle bir masa yapmışlar. Burada kocaman bir, görüyorsunuz, televizyonumuz var. Ki burası sadece salon kısmıydı şu ana kadar. Yatak odasının büyüklüğüne, ama en güzeli de şuradaki küveti göstereceğim birazdan. Hemen göstermek yoktu, sırayla gidiyoruz. Burası da yatağımızın üstüne de şöyle bir, işte iyi ki geldiniz yine bekleriz tarzında Deniz ve Burçin diye el yazısıyla bir not yazmışlar. Bu bizim programımız. Haydi Maldivlere ekibi böyle bakın gün gün neler yapılacağını bizim için planlamışlar. İşte Spa'ya da gideceğiz, go kart'ta yapacağız, atla da dolaşacağız vesaire, bayağı dolu dolu günler olacak. Bugün keşfetme günü, yarın aktivite günü olacak. Yatak odası da çok güzel, böyle okyanus manzaralı. Burası da devasa bir duş, tuvalet, artık ne derseniz, kendinizi böyle şımartabileceğiniz, keyif yapabileceğiniz bir alan. Burayı da çok beğendim. Bu arada çok ferah. Hani yan taraflarda bu alanda, bu iskelenin üstünde yine benzer villalar vardı. Onlar daha küçük ve yan yanaydı. Biz şu an en uç kısmındayız. O yüzden böyle geniş 2 tane dev villa yapmışlar tabiri caizse. Şimdi de en güzel kısmı başlıyor. Hadi bakalım. Maldivler'de olduğumuzu tek bir kareyle özetleyecek olsak size muhtemelen şunu gösterirdim. Bu da sadece bize ait kaydırağımız. Buradan direkt suya atlayacağız birazdan inşallah. Şu rengin güzelliğine bak. Bir tarafta lacivert bir mavi, hemen dibinde turkuaz bir yeşil, mavi, artık ne derseniz sizi karşılıyor.
Bu da bizim havuzumuz. Yine o da suyun üstünde. Birazcık daha siyah tasarımlı yapmışlar. Sabah bize şimdi muhtemelen siz bir sonraki bölümde izleyeceksiniz. Instagram bir hayalin peşinde de paylaşırım. Oradan görürsünüz zaten. Hani bu Maldivler'de olduğunuz ya da Bali'de olduğunuzu hissettiren, suda yüzen kahvaltılar var ya, ondan yapacaklarmış. Burçin fotoğraf da istedi. Normalde hiç istemez de birazcık hani Hayır, gelin nazı var. fotoğrafı ben istemedim. İstemedi Sen şaka sadece diyorum. sana özel bir kahvaltı Hediye yapmışlar. hazırlayacaklar. Gelin olduğun için. Normalde Burçin'den hayatım boyunca hiç böyle şeyler duymam. O yüzden şaka yapıyorum sana. Kinaye yaptım. Çünkü onların bize hediyesiydi bu. Havuzumuz böyle. Burası bize ait kocaman bir oturma alanımız. Burada masamız var. Burada da koltuğumuz var. Olması gereken her şey var. Harika bir tatil olacak gibi. Sizlere de iyi seyirler. Umarım beğeniyorsunuzdur. Ve madem Maldivlere kadar gelindi, o kaydıraktan kayılsın değil mi dostlar? Bakalım su nasılmış? Yani serinle sıcak arası. Az önce teknik bir aksaklık oldu. Heyecandan tuşa basamamışım. Yeniden çekelim. Nasılsa dükkan bizim. Maldivlere hoş geldin. It's not my fault. You've been lying, saying that I took away your peace. Drowning by yourself, now you wanna blame me. Like you have no options. I ain't take your options. Now I'm not the problem, man, that's on you, yeah. Şimdi artık yavaştan akşamüstü olmak üzere, su bayağı sıcakmış. Dinlene dinlene girelim bakalım, güzel bir akşamüstü olsun. Böyle güzel bir gün batımı bizi bekliyor. Gerçekten az önce haritadaki yerime baktım. Ya dedim, Hint Okyanusu'nun ortasında en büyük ana kara Sri Lanka'ya kaç kilometre uzaklarda böyle muhteşem bir dünyamızın güzelliğinin keyfini çıkartıyorum. Şükürler olsun. Ben bu kadarını yapabildim. 15 yıldır da hep sizlere söylediğim şey. Bu bir tutku işi. Çok seviyorum. Şu otelde bile bir dünya takipçim var kalan. Az önce selamlaştık. O yüzden severek yaptığınızda başarı da akabinde geliyor. Ama hep size ne diyorum? Ben bu kadar yapabildim. Allah size 1000 kat daha iyisini emeğinizle yapmayı nasip etsin. Şu işler içinizde küçücük bir kıvılcımı, ateşi döndürüyorsa ne mutlu bana. O yüzden şöyle bir şükür de etmek istedim güzel bir gün batımı anında. Hadi bakalım, buradan da yemeğe geçeceğiz. Akşam oldu. Gözlerden uyku aksa da heyecan ve enerji yerinde mi? Canavar gibi miyiz? Sesimiz çıkmıyor o esnada, yıkık gibiyiz. Yıkılmayacağız. Çok az uyuduk uçakta. Akşam yemeği yemeye gidiyoruz. Zaten geç bir giriş yaptığımız için gündüz çok bir şey yapamadık. Az önce de yağmur yağdı. Hani buranın birazcık karışık mevsimine geldik ama her şey harika olacak. Hadi yemek yemeye gidelim. Bu adanın bir de gecesini görün bakalım. Tut. Vay, şuranın güzelliğine bak. Vay. Işıklandırılınca böyle yürüdüğümüz o yol kısmı, iskelenin olduğu bölge çok güzel görünmüş. Hazır mısınız? Evet. Nereye gidiyoruz? Japon restoranı. Burada şimdi dedim ya, fine dining restoranlar da var. Parasını veriyorsunuz. Hani alakart olarak yenebiliyor. Açık büfe gibi değil. Bazen paketlerin içinde de olabiliyor. Ama isterseniz sınırsız bir şekilde mesela öğlen yemek yediğiniz yerde akşam da yiyebiliyorsunuz. Bugünkü gideceğimiz, bizim tercih ettiğimiz yerde balayı paketinin içinde olan Japon restoranı. Yakinikular, yakitoriler yiyeceğiz. Asya'da çok yemiştik değil mi? Evet. Hayatında yediğin en iyi tavuk. Chicken tight. Chicken tight değil mi? Doğru. Neden oldu? Çünkü Asya gezimizde Burçin'i de buna alıştırdım. O da diyor ki bu nasıl tavuk ya, böyle tavuk mu olur diye. Yani bir tavuk gerçekten nasıl bu kadar lezzetli olabilir? Ya tabii ki ailelerimizin evinde ya da dışarıda yediğimiz restoranlardakiler Hadi de 5 güzel. puan toplama şu anda. Ama böyle bir tavuk lezzeti daha önce hiç denemedim. Muhteşem. Japonlar nasıl yapıyor bilmiyorum ama bu işi çok iyi yapıyorlar. Hello. Good evening. Çalışanların %80'i Hintli. Şu ana kadar dikkatimizi çeken. Fotoğraf çekmekten, etrafa bakmaktan, şaşırıp mutlu olmaktan restorana doğru gidemedik. Güzel de inşallah bir hava ve ay bizlere eşlik edecek. Bakın şu an küçük bir kamerayla çekmeme rağmen
netlik çok iyi değildir. Ona rağmen şu beyazın tonunun, şu ışıklarının, ağaçlarının güzelliğine bak. Dediğim kadar var mı? Bir yandan da yürüyelim gel. Bence Deniz bu geziye çıkmadan önce şey demişti. Burçin, gittiğimiz ya da daha önce gittiğin her yeri unut. Böyle bir yer yok. Başka bir gezegen gibi demişti. Kesinlikle yani böyle bir yer yok. Yok. Evet tabii böyle Tayland, Filipinler, Vietnam. Onlar bile böyle değil. Ya, tabii evet ama buranın coğrafyası farklı başta. Evet. Oluşumu farklı. O yüzden ben çok beğendim. Bir de şeyi düşünmeyin dostlarım. Mesela bak yine bir takipçi kardeşimiz geçti. Yani ne kadar çok takip eden insan gelmiş beni buraya, otele. Söylediği bir söz vardı. İnsanların düşündüğü bir ön yargı var, yanlış olan. Orada sıkılırım. Mesela bu adada sıkılmanız imkansız. Ya go kartından ata bineceğiniz çiftliğine kadar var. O yüzden bu gittiğiniz adaya göre değişiyor. Zaten en son birkaç yer daha gördükten sonra hepsini bir mukayese ederiz. Hadi artık bu çocuklar güzel bir yemek yesin. Fethiye'lerden buralara kadar gelmişken bir şımartılmış bir masayı hak ettik. Şu an tahmin ederim burayı bize ayarladılar. Good evening. Who's it for? It's all private dinners. Who's the name of it? On behalf of who? Bizimmiş. Burçin Hanım. Deniz Bey. Bu bana gerçek mi yapacağınız ya? Sürprizlerin ardı arkası kesilmiyor diyeceğim ama onu da sen ayarlamamışsın. Şimdi Resul ayarlamış. Resul ayarlamış. Evet, sağ olsun. Teşekkür ederiz Resul'e. Teşekkür ederiz. Böyle bir yerde yemek yiyeceğiz. Rüyalardaki gibi. Dostlar, gece oldu yemeğimizi yedik. Yani her şeyi çekmek istemedik. Çünkü sonuçta balayındayız. Biraz sohbet, muhabbet, yeni hayatımızdaki işte geleceğe dair beklentiler, birbirimizi daha iyi anlayarak artık evli olarak derin muhabbetlerle geçen bir akşamımız oldu. Otelin içerisinde böyle Together diye bir bar var. Burada akşamları bildiğiniz hani bizim tatil köylerinde olur ya, parti, gösteriler, canlı müzik gibi bir ortam oluyor. Şimdi onu görmeye geldik. Burası normalde çok güzel bir havuzun olduğu alan. Şurası da sahne kısmı. Bugün Hint ezgileriyle bir sahne sanatları gerçekleştiriyorlar. Ve balayımızın ilk faslı bitmiş bulunmakta. Ya o kadar yorgunum ki bir yandan hani anlatmaya çalışıyorum, bir yandan kendim yaşamaya çalışıyorum, bir yandan hani böyle saçmalamamaya çalışıyorum heyecandan. Çünkü o kadar güzel yerler gördük ki umarım sizler de beğenmişsinizdir dostlar. Şimdi bugün yatacağız. Neden? Çünkü bir sonraki bölümde bu oteli ben size kapsamlı anlatmak istiyorum. Hani bugün öve bitiremedim dedim ya, işte eğlence parkları var, at çiftliği var, go kartı var, jet ski'ye bineceğiz vesaire. Hani bunların hepsini tek bölümde sığdıramam, takdir edersiniz ki. O yüzden bildirimleri açın. Bir sonraki bölümde işte bu otelin asıl aktivite ve gerçekten Maldivlerin o farklı yüzünü sizlere anlatmayı planlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Amacım Türkiye'den çıkan vatandaşımızın ya da izleyicimizin buradaki yaşayacak olduğu tecrübeyi sizlere aktarmaktı. Yine söylüyorum, dünya turumda ve özellikle bu balayı sürecimde bana eşlik eden Haydi Maldivlere de çok teşekkür ederim. Umarım sizler de bir gün Maldivlere gelirseniz çok keyif alarak onlarla böyle bir gezi yapabilirsiniz. Çok yorgunum, hani gözünün feri kaçtı derler ya, o yüzden ben yavaştan yatar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.